leitav või raamatuna leitav, et tegelikult noh, üle maailmselt on tegelikult neid selliseid kogemusi, kus inimesed jagatakse noh, sageli moslemimaades ja ka muidugi meie riigis, kui näiteks vanglas, kus võib-olla inimene pole, on olnud eluaeg põhiliselt vanglas istunud ja kui ta siis loeb seda Jumala sõna, siis see Jumala sõna selline meelevald tuleb nagu esile ja inimesed elud muutuvad, et kus on aeg inimesed nagu keskenduda või lugeda Jumala sõna, siis Jumala sõna räägib ise inimese vastu. Ja ka paljudes tõesti sellistes riikides, kus ei ole tavaline Jumala sõna, siis inimesed võtavad nagu rõõmuga või noh, on neid pilti ja klippisid, videoklippisid nagu palju ka näha olnud, kus inimesed võtavad rõõmuga vastu ja ka mitmetes perekondades, ka moslemi perekondades võtaks, et elu muutub täiesti, et sellise ühe raamatu maie tulekuga inimesed loevad seda ja nende elu muutub. Aga siis ma meil Aivar ja ma ei tea, kas Veidoga vast ütlevad ka paar sõna lisaks, aga ma võib-olla räägin ka, ütlen nagu siis Jumala sõna ja kuna me siis levitame sõna, siis mul on ka koht meeldin nagu see Johannes 12:48. Kes lükkab minu kõrvale ega võta vastu mu kõnet, sellel on juba kohtu mõistja. Sõna, mis ma olen rääkinud, see mõistab tema üle kogut viimsel päeval. See on nagu karm. Aga eespool siin Jeesus ütleb 47. Ja kes iganes mu sõna kuule ega pea neist kinni, selle üle ei mõista mina kohut, sest ma ei ole tulnud maailma üle kohut mõistma, vaid maailma päästma, et Jeesus Kristus oma olemuselt on armastus ja selle nagu sõna, mida Jeesus on ise ütlenud, et ta kandis Jumala, sest nagu Johannes evangeeliumi alguses oli sõna ja tema oli sõna kandud, ta oli Jumala sõna ise, aga tema südame hoiak oli see, et ta tuli siia maailma, et meid päästa. Meie Eestimaal. Praegu tegutsevast kiidende organisatsiooni liikmest, kes oli üks eest tavaline maailma noormees. Jalutas ringi ja sellel hommikul oli tal suuke pitsat näos eelmeemisest õhtust, mitte just kõige kaunime ei olnud see pitsat. Ja ta ootas, millal see kell 10 saab. Noh, kell sai 10, käis poes ära, arvasin juba näin randa ja istun sinna maha ja siis lasen oma hea olla. Ja ta läks, aga tänaval tulid vastu talle mingid soome mehed. Ja teevad kotti lähti, tema ei saanud hästi sellest soome keelest aru kohe. Ja räägivad seal midagi mingisest raamatud pakuvad, et võib-olla eriline kirjandus võin, nüüd sellest raamatud mul vaja on. Aga et nendest, noh nii, jõuda kiiremin lahti saada, võttis selle raamatu ja pistis oma siia teksapüks tasku ja läks see kedasi oma teed. Ja noh, tänas võib-olla nüüd järgi, kiitus. Ja läks randa ja seal mööpis muidugi oma selle elu eliksiiri lahti ja rüüpas sealt ja istus maha liiva peale ja tunneb, et siin taga tasku peal ei tõmbas selle raamatu veel. Ja siis hakkasid, noh, arvan, et täiesti imed juhtimine. Ta hakkas seda raamatut lugema. Ja ta luges ühe, luges teise, luges kolmanda lähe ja luges. Siis paegul kiskusin särgi maha, sest valav päev oli väike paistis. Ühel hetkel ta tundis, et ta on väike, on teda ära kõrvetanud kõik. Aga ta tundis ka, et tema südames on palju suurem leek kui see väikse kõrvetud tihu, kui see ei segada ka üldse. Ja sellest hetkest peale ta hakkas Jumalat otsima. See raamat läks talle niivõrd hinge. Ja ta ütles, et
peale sõda ta on kaks pitsi viina veel võtnud, peale sõda päeva, et see on ka kõik. Ja see mees on jah, tänapäeval usus ja kiidenud liige. Mis raamat see oli, mis suhul see oli? Noh, ta oli umbes midagi taolist ilmselt, kus oli kiidenud märk, see põlev õlilamp peal. Ja sellised me siis jagame, nagu kooliõpilistele me jagame veel väiksemas formaadis. Ja, aga meie üks suur valdkond on ka jagada hotellidesse ja siis öömaja kohtadesse. Ja sinna meil on hea võimalus panna rootsi, soome ja inglisekeelne, pluss siis eestikeelne. Ja ka venekeelsed, oleme lisanud, sest ka vene rahvusest inimesi käib meil. Ja siis oleme viinud ka hooldekoduasutustesse, no seal on reisluna ju jaakamad inimesed ja siis on meil siis natuke suurema ja rasvasema trükkiga, et on neid kahjuks meil ei ole palju enam üksikud on järgi jäänud, sest nüüd trükitakse meil eestikeelset sellises formaadis. Aga see on ka siiski. Et see raamat on väga tähtis raamat tegelikult.